Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym kolejnym poradniku pokażę Wam, w jaki sposób wyczyścić cały ten zakurzony radiator pod wentylatorem oraz jak wymienić pastę termoprzewodzącą pomiędzy radiatorem, czyli tym metalowym elementem, który chłodzi, a powierzchnią naszego procesora w tym komputerze. Pierwszą rzeczą, jaką oczywiście trzeba zrobić, ale to myślę, że już wiecie po poprzednich poradnikach, oczywiście zasilanie, czyli kabel zasilający musi być wyciągnięty. Teraz różne procesory, różne gniazda mają, a to co istotne, różne łączenia do płyt głównych. Tak więc w tym wypadku tutaj odkręcenie samego tego wentylatora jest proste. Odkręcić te 4 śrubki, już jesteśmy na radiatorze. W niektórych trzeba całą taką obudowę ściągnąć, takie 4 zaczepy w Intelach najczęściej, tu jest AMD w Intelach. Trzeba takie 4 jakby śruby plastikowe odkręcić o 90 stopni. Tam jest taka strzałeczka. Dopiero wtedy wysuwamy całość. Wsadzanie też nie jest jakoś specjalnie proste, ale jak ktoś spojrzy, jak jest zamontowane, tak samo jak tu, no to zrozumie i na pewno sobie poradzi. W jaki sposób rozłączać cały ten radiator z procesora? Na pewno nie w ten sposób jak teraz, czyli stojąca obudowa. Obudowa musi leżeć, całość położona musi być. Dlaczego? Bo jeżeli teraz byśmy tutaj wyciągnęli te złącze, które trzyma, mogłoby to spowodować to, że zaczepy już puszczą, fajnie, a ten radiator uderzy nam o kartę graficzną i zepsuje ją, na przykład uszkodzi. Tak więc musi to leżeć, odpinamy i spokojnie wysuwamy sobie. To jest bardzo istotne, taki drobny szczegół, ale sam byłem świadkiem, jak ktoś właśnie w ten sposób wyciągał, bardzo się zna o bach i karta graficzna za naprawdę spore pieniądze została uszkodzona przez metalowy radiator, który uderzył po prostu w kartę graficzną. No i tak to wyglądało. Tak więc nie ma co udawać Greka, tylko naprawdę uważać. Pierwszą rzeczą wróćmy najpierw obudowę, tak będzie łatwiej. Ok, teraz pokażę Wam, jak to wszystko tutaj wymontować w sposób bardzo bezpieczny. Po pierwsze potrzebny będzie śrubokręt, może być płaski, taki na przykład jak próbnik elektryczny, albo, że tak powiem, nie płaski, tylko krzyżak. Po co? W tym wypadku, aby odkręcić najpierw te 4 śrubki, zdejmiemy sobie ten wentylator. Można to zrobić później, ale jest to teraz bardzo praktyczne i łatwe do zrobienia. Więc wkładamy sobie śrubokręt i odkręcamy te 4 śruby, które trzymają się na radiatorze. Zaraz Wam pokażę. Ważne jest, żeby śrubokręt po prostu pasował do tych śrub, dzięki czemu bez problemu się odkręcą. O, tak jak tutaj. Próbnik świetnie pasuje do większości śrub. I tak samo tu dociskamy delikatnie, odkręcamy, a potem już schodzi bez problemu. Po co czyścimy właśnie tutaj tą powierzchnię na radiatorze i po co ewentualnie w późniejszym etapie wymieniamy pastę termoprzewodzącą? Po pierwsze, to co teraz najpierw zrobimy, czyli pierwszy etap, czyli oczyszczenie powierzchni radiatora z tego kurzu, który tutaj zalega, spowoduje, że już po tym zabiegu układ chłodzenia będzie po prostu wydajniejszy. Zaraz Wam to wytłumaczę, jak odkręcimy sobie tą śrubkę. I teraz tak, ten wentylator trzyma się, jeszcze tutaj jest potrójny kabelek do płyty głównej, czyli zasilanie wentylatora. Wystarczy wysunąć sobie z tego złącza CPU fan. Wysuwamy, to jest to złącze. Potem wsadzamy w ten sam sposób. Tak jak mówiłem, jeżeli mamy problemy z pamięcią, to możemy sobie oczywiście machnąć zdjęcie. Ok, ściągamy wentylatorek, już jest na zewnątrz. Pamiętajcie, że jak przechylicie za bardzo, no to te śrubki Wam wypadną, więc uważajcie, żeby Wam te śrubki gdzieś nie poleciały. Na przykład gdzieś tam w ten sposób sobie ręce dajcie. Niech śrubki wypadną w kontrolowany sposób. Są 4 są. I tutaj już za pomocą naszego magicznego pędzelka będziemy mogli tutaj dokładnie te łopatki oczyścić i te całe
ten cały element, czyli wentylator, a potem na końcu delikatnie przedmuchać. Czyścimy oczywiście przy odkurzaczu włączonym albo na zewnątrz, na przykład na klatce schodowej. To zrobimy zaraz. Teraz spójrzcie teraz to, co jest bardzo istotne. Jak widzicie, kurzu tu jest tyle, że głowa boli. Ja spróbuję trochę przybliżyć tę całą sytuację, żebyście zrozumieli, o co mi tutaj chodzi. Zobaczcie, jeżeli mamy tutaj takie zwały tego kurzu, to teraz jeżeli dmucha wentylator w dół, tak żeby to powietrze przez cały ten radiator, czyli te metalowe kawałki przeszło w dół i chłodziło ten element metalowy, no to niestety w tym miejscu i w tym miejscu oraz w tych mniej więcej tu miejscach wszędzie jest po prostu zapchane kurzem, więc to powietrze się na tym syfie zatrzymuje i dalej nie leci, więc procesor jest w moim przekonaniu o jakieś 40% mniej, a może nawet jeszcze więcej, mniej chłodzony niż powinien, przez co wentylator pracuje głośniej, szybciej, no i jest to po prostu nieefektywne działanie układu chłodzenia. Oczywiście trzeba to wyczyścić. Najlepiej nie czyścić tego tutaj na płycie głównej, bo całą płytę zawalimy sobie, zabrudzimy. Lepiej wyczyścić to w momencie, kiedy po prostu ściągniemy cały ten układ, ten radiator. W jaki sposób to zrobić? Troszeczkę powiększę, żebyście lepiej widzieli. I spójrzcie, tutaj jest taka rączka, która do czegoś służy. Nie ciągnijmy na hama, tylko przyjrzyjmy się dookoła, jak ten element wygląda. Tutaj widać, że musimy w tylnej części docisnąć ten plastyczek, dopiero jest taki, że tak powiem, taki schodek. Jak naciśniemy delikatnie ten plastik, to już możemy sobie cały ten element wysuwać. Zaraz Wam pokażę, momencik. O, tu wysunąłem, czyli w tamtą stronę popchałem taki plasticzek i teraz już mogę tą dźwignię do góry otworzyć. Zobaczcie. Otworzona, jest luźna, dzięki czemu ten metalowy zaczep z tej strony i z tej strony już jest po prostu luźny. Dzięki czemu możemy spróbować tu ten zaczep metalowy wyciągnąć. O, jak widzicie, wysunąłem, popchnąć w tą stronę i wysunąć całość. Teraz bardzo delikatnie wysuwamy, bo radiator może być w tym momencie przyklejony pastą termoprzewodzącą do procesora. Co to może spowodować? Może spowodować to, że teraz my chcemy wysunąć ten cały radiator z procesora. Procesor trzyma się taką łapką, która go mocuje, czyli wszystkie piny tego procesora trzymają się mocno gniazda. I my, próbując teraz wyciągnąć w górę, możemy jakiś pin urwać. To nie jest dobre. Ja staram się zwykle robić w ten sposób, że tak jak teraz mamy wsadzone, to nie ciągnę do góry, tylko najpierw tak delikatnie prawo-lewo ruszam tym całym radiatorem, tak żeby jakby wyczuć, że już na procesorze on się jakby nie trzyma. O, widzicie, tak delikatnie poruszyłem prawo-lewo i było słychać taki skok. To już miałem pewność, że radiator odkleił się od procesora. I teraz mogę bezpiecznie do góry już wyciągnąć cały radiator. Zobaczcie. A procesor został na miejscu. Widzicie? Tam jest taka pasta, jeszcze widać taki biały ślad. Już została zeschnięta, już nie spełnia kompletnie swojej roli. Dlatego też układ chłodzenia jest po prostu niewydajny. I ten ruch taki jest bardzo praktyczny i dobre rozwiązanie. Polecam Wam robić. Tak więc ten radiator teraz razem z tym wentylatorem, który wcześniej wyciągnęliśmy, wezmę sobie na zewnątrz i oczyszczę, tak żeby tutaj nie sypić. Tu jeszcze Wam odwrócę delikatnie, pokażę Wam ta pasta termoprzewodząca, stara. I naprawdę to już jej nie ma. No, już nie jest w ogóle, że tak powiem, wydajna. To jest kilkuletnia pasta, która po prostu już wyparowała, to są tylko jakieś ślady jej bycia. I tak samo na procesorze. Ten cały radiator z tym całym plastikiem można wyczyścić pod wodą. Dzięki czemu oczywiście nie będziemy nic kurzyć, na przykład w zlewozmywaku czy w wannie. Jeżeli chodzi o nasz wentylator, to niestety już nie. Jego trzeba wyczyścić na przykład właśnie pędzelkiem i wydmuchać, na przykład na zewnątrz czy przy odkurzaczu. Tak więc jeszcze zostaje nam tu procesor. Nie warto go wyciągać z gniazda. Zdarza się czasami tak, że jeżeli bym teraz odblokował tutaj to złącze, oczywiście ja się tego nie obawiam, ja to Wam zrobię i zaraz pokażę, ale może zdarzyć się tak, że wyciągniecie sobie procesor tak, żeby sobie poglądać, wsadzicie poprawnie, zamkniecie, komputer Wam się nie będzie chciał uruchamiać. Zatem
wszystko już złożycie, kupę pracy poświęcicie, a coś Wam się tu jednak nie uruchomi. Potem oczywiście w takich wypadkach trzeba wyciągać jeszcze raz, wsadzić jeszcze raz, trzeba trochę pomachlować. Jest to takie dziwne i to się zdarza powiedzmy w 10-15% komputerów, ale lepiej o tym wspomnieć. Jeżeli nie musicie wyciągać, to nie wyciągajcie. Czym czyścimy powierzchnię procesora? Ja oczywiście otworzę, żeby Wam pokazać, czyli tą łapkę przesuwamy w lewo i do góry. Jak my przesuwamy to do góry, w ten sposób, to te igiełki, które zaraz zobaczycie, czyli z łącza procesora, zostaną odblokowane z wnętrza takiego zacisku, który je trzyma. Wszystkie igiełki. Zobaczcie, wyciągamy procesorek i tak to wygląda. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. W ten sposób. Zobaczcie, jest igiełek pełno. I jeżeli jedną byśmy uszkodzili, procesor byłby prawdopodobnie, raczej na pewno do wymiany. Być może już by nasz komputer się nie uruchamiał. Tutaj jeżeli znajdziemy jakiś brud, że tak powiem, na gnieździe, tak to wygląda, zwiększmy trochę. Tak. W takim wypadku trzeba oczywiście tu delikatnie dmuchnąć, tak żeby tam było po prostu czysto. Tam nie może być żadnego syfu. Jeżeli widzimy jakiś brud, to bierzemy pędzelkiem i tak wysuwamy. Dlatego lepiej nie otwierać tego gniazda w ogóle, bo wystarczy, że tam jakiś paprok wejdzie i może nam po prostu spowodować pewien problem. Jak procesor wkładamy, bardzo łatwo rozpoznać, zobaczcie. Tutaj na procesorze mamy te igiełki poukładane w pewne kształty. Tutaj mamy ścięte 3, tutaj tylko 1, 1, 1. Jak widzicie. Więc spoglądacie po prostu na gniazdo, jak jest zbudowane, to oczywiście białe. No nie da się źle wsadzić, dlatego nie wciskamy nic na siłę, tylko spoglądamy jak pasuje i wsadzamy procesor na swoje miejsce. Po prostu sobie wskoczy. Delikatnie poruszajmy, ale bardzo delikatnie. OK. I trzymając go tak delikatnie naciśnięty, wciskamy z powrotem tą igiełkę w dół. Po prostu zaciśnie te wszystkie igły w dół i gotowe. Tak więc sprawa jest załatwiona. Jak oczyścić ten cały element? Bardzo, bardzo prosto. Żadnym oczywiście papierem ściernym. Czyścimy go jakimś mokrym ręczniczkiem. Znaczy nie mokrym, tylko delikatnie wilgotnym. Czyli na przykład papierem jakimś kuchennym, toaletowym, najlepiej delikatnie zwilżonym, tak żeby to oczyścić. To samo potem oczywiście z radiatorem. Tak więc zabieramy się teraz za czyszczenie. OK, więc w pierwszej kolejności oczyścimy teraz tutaj procesor. Mamy tutaj chusteczkę. Chusteczka jest delikatnie zwilżona, takie ala chusteczki do pupy, ale może być zwykły papier toaletowy lub kuchenny. W miarę miękki będzie lepszy, ale nic bardzo mokrego. Chodzi o to, żeby teraz przeczyścić całą tą powierzchnię, tak jakby ją delikatnie nawilżyć, ale nie może tu nigdzie mokre się wylać na zewnątrz, więc bardzo delikatnie. Zobaczcie. Jak sobie zmoczymy minimalnie tą powierzchnię, to pasta po prostu zacznie się nam rozpuszczać. Można też ją zeskrobać, można też inne sposoby, że tak powiem, zastosować. Jednak ten sposób ja używam i nigdy najmniejszego problemu nie było. A to co istotne, żaden kurz mi się tu na boki, że tak powiem, nie unosi. Więc trochę się zbrudziło, więc teraz odwrócimy sobie. Teraz tutaj i powierzchnia jest idealnie potem czysta. Najważniejsze, że ta powierzchnia, która potem ma być uzyskana, była w pełni gładziutka i wyczyszczona idealnie. Czyli po prostu rozpuszcza się tutaj ten stara pasta. Miejmy znowu miejsce. Takie rozpuszczanie, jakieś okruchy nam tutaj nie latają dookoła, tylko po prostu na chusteczce, na papierze to zostaje. A my często odwracamy sobie po prostu tylko papier. Cierpliwości przy takich akcjach. Tutaj naprawdę nie ma pośpiechu do niczego. OK, rozpuszczona cała powierzchnia jest czysta. Boki nie są tak istotne, chociaż oczywiście oczyszczamy całość. Ważniejsze, żeby to było czyste. I teraz za pomocą jakiejś suchej, na przykład chusteczki, delikatnie, że tak powiem,
na sucho sobie zbieramy to, co tutaj jest, papieru toaletowego, czy jakiegoś innego elementu, który po prostu pochłonie nam tą wilgotną ewentualnie szmatkę, czy tam ze śliny, może jak delikatnie, oczywiście w ekstremalnym przypadku sobie nałożyliśmy na palec, żeby to rozpuścić. Różnie to będzie u Was wyglądać, ale w ten sposób, jak pokazałem, jest najlepiej. Teraz bierzemy sobie kawałek właśnie takiego papieru, kuchennego czy toaletowego, czystego, suchutkiego i nim tak jakby polerujemy, osuszamy całą powierzchnię. Teraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. To jest przykładowo AMD Sempron, dosyć stary procesor. Ale zasada jest taka sama mniej więcej na wszystkich procesorach i tych takich AMD-kach z takim malutkim rdzeniem, gdzie trzeba szczególnie uważać, i Intelach z troszeczkę właśnie takim większym rdzeniem, tym metalowym, który dotyka radiatora. Ok. Możemy delikatnie dmuchnąć i oczywiście pędzelkiem. Jeżeli gdzieś coś tutaj nam się zabrudziło, to ściągnijmy. I jeszcze raz. Może troszeczkę za bardzo się z tym babram, ale mam pewność, że ta powierzchnia jest wręcz wypolerowana. To jest najważniejszy element. Jeżeli to wszystko będzie tutaj mniej więcej wypolerowane, idealnie gładkie, to w tym momencie pasta będzie odnosić największy skutek. Teraz Wam pokażę, jak wygląda efekt po czyszczeniu naszego radiatora. Przed chwileczką byłem sobie już w toalecie, wyczyściłem cały wentylator po prostu taką chusteczką wilgotną, ale nie mokrą. Wszystkie te elementy, łopatki. Jeżeli te łopatki są czyste, to wentylator po prostu pracuje ciszej. Jeżeli tych łopatek nie wyczyścimy, ten brud, który jest nawet na wewnętrznych częściach łopatek, będzie szumiał. Będzie po prostu głośniej pracować całość. I tutaj dokładnie wszystko czyścimy. Bo jeżeli są jakieś brudy, to znaczy jakiś kurz tutaj leży, to w tym wypadku to wszystko będzie nam szumieć, więc delikatnie, ale dokładnie to robimy. Ewentualnie można skorzystać z tych patyczków do uszu. Wszystko delikatnie, nic mocno nie robimy, bo inaczej pęknie nam tutaj jakaś łopatka, a tego na pewno nie chcemy. Ok, wszystko czyszczone i wentylator oczywiście osuszamy. Wystarczy w niego tak naprawdę podmuchać 2 razy i całość, że tak powiem, wyleci. Ewentualnie tutaj papierem zbieramy jakieś resztki brudu. I wentylator, tak wygląda czyściutki wentylator AMD-ka, dzięki czemu będzie teraz pracował po prostu ciszej. Na końcu jeszcze tu mu 2 razy dmuchnąłem tak bokiem w tą stronę, z każdej strony, żeby jakiś kurz, który ewentualnie gdzieś tam jeszcze był, po prostu wyleciał. Ok, wentylator odłóżmy sobie na razie na bok. Tutaj pokażę Wam teraz radiator. O, on został wyczyszczony pod wodą w moim zlewozmywaku. Dokładnie gorącą wodą został oczyszczony. Zobaczcie, ideał. Czyściutkie, wszystko suchutkie. Oczywiście musi wyschnąć, więc na jakimś grzejniku czy gdzieś zostawcie, albo dokładnie musicie wydmuchać i jeszcze ręcznikiem wszystko dokładnie wyczyścić, żeby mokry czasem nie wpadł nam tutaj na budowę, bo coś uszkodzimy. Te elementy wszystkie mogą być mokre, to wszystko musi być wysuszone, porządnie wysuszone. Dopiero jak wyschnie, to wtedy możecie przykładać ten element do procesora. Zobaczcie teraz najważniejszy element. Ta część musi być odtłuszczona i wyczyszczona. Jak widzicie, ja mam już to wyczyszczone, ale jeszcze raz Wam pokażę. Musi być to porządnie wyczyszczone, tu nie może być żadnych śladów starej pasty i dokładnie też osuszone, tak jak tutaj Wam pokazywałem, z procesorem, papierem czystym, dzięki czemu będzie prawie lustro. Jeżeli porządnie tu i tu oczyścimy, nie będzie żadnych elementów dodatkowych, jakichś kurzów, brudów, starych past, to w tym momencie możemy nałożyć już pastę i potem radiator przyłożymy. W jaki sposób nałożyć pastę? I tutaj jest bardzo ważny element, już Wam pokazuję, jak to zrobić, żeby to było dobrze, żebyście, że tak powiem, nie żałowali czasu poświęconego na czyszczenie, żeby efekt był dobry. O, sorry, troszeczkę ustawię tutaj lepiej, o, w ten sposób. Jak wstawiamy pastę? Spójrzcie teraz.
Po pierwsze musimy tą pastę mieć, oczywiście. Możemy ją kupić w sklepie komputerowym, pastę termoprzewodzącą. Możemy kupić w postaci takich malutkich, bardzo malutkich tubeczek, takie na 2-3 razy. Kosztują 5, 2, 8 zł, 10 zł, 20. Wszystko zależy od firmy, wydajności. Albo możecie iść do sklepu elektronicznego i kupić taką wielką tubę pasty silikonowej termoprzewodzącej, która robiłem już testy, naprawdę. Jest może o jakieś 2-3 stopnie słabszej wydajności niż jakaś taka za 20 zł, a taka tubka kosztuje około 15 zł i starcza chyba na 10, no dobra, przesadzam. No w moim przypadku, jak dość często takie serwisy były, no to powiedzmy, że na pół roku wystarczała, może trochę mniej, czy bardzo dużo, że tak powiem, można było z niej uzyskać. Dlatego kupowałem zwykłe dwie na wszelki wypadek. I teraz za pomocą takiej pasty testowałem różne procesory i naprawdę te pasty, które są takie maluśkie za 20-30 zł, srebrem, drobinki, nie wiem czego jeszcze tam mogą być, efekty były minimalnie lepsze dla tamtych past. Nie ma sensu wydawać kasy, można sobie kupić też i taką w sklepie elektronicznym. Kto jak woli. Jak nałożyć pastę, żeby było to poprawne, żeby było ok. Po pierwsze, nie może być za mało, po drugie, nie może być za dużo. Po trzecie, trzeba to zrobić z głową. Co to znaczy z głową? Musimy tutaj zastosować coś, przy niektórych pastach jest taka karta, którą nakładamy, ale wystarczy wziąć zwykłą taką kartę, jak ala kredytową. Chodzi o to, żeby bardzo mało tej pasty dać, ale równomiernie rozłożyć. Chodzi o to, że radiator ma docisnąć i te takie mikroszpary, których my nie jesteśmy w stanie, jakby to powiedzieć, wykryć oczyma, czy dotykając palcami, musimy, że tak powiem, uzupełnić tą pastą. My tego nie widzimy. Podczas dociśnięcia naszego radiatora do procesora, potem zaciśnięcia tym uchwytem i uruchomienia komputera, gdzie procesor zacznie się grzać, potem mamy taki proces wygrzewania. Ta pasta tam, można powiedzieć, porusza się. Ona się, że tak powiem, tak układa, żeby idealnie zabezpieczyć przejście ciepła z całej powierzchni procesora na całą powierzchnię radiatora. Dlatego nie robimy tak, zobaczcie. O, w ten sposób i koniec. Bo się ona rozszerzy, bo coś zrobi. To jest głupi pomysł. Albo nie robimy też tak. To jest też bardzo głupi pomysł. Chyba nie muszę nikomu tłumaczyć dlaczego. A wiem, że wiele osób tak robi. Poprawiałem po takich osobach po prostu. Prostym zabiegiem nagle się uzyskiwało znacznie niższą temperaturę pracy komputera. Nie robimy też takich zetów, jakichś tam, nie wiem, jakichś cudactw. Jedynym i najlepszym sposobem, i każdemu to będę powtarzał, i nie ma co tu w ogóle dyskutować, jest nałożenie równomiernie pasty. I możemy sobie tutaj nałożyć, tak żeby, w ten sposób, zobaczcie, zaraz Wam to wszystko wytłumaczę, czyli nakładamy sobie po troszeczku, to naprawdę bardzo mało nakładam, a nadmiar trzeba wziąć. Nie ma być tak, że ma być dookoła procesora napaćkane, czy też za dużo. To jest najgorsze, co można zrobić. Niestety niektórzy tak robią. Ale mam nadzieję, że już przestaną. Zobaczcie, nałożyłem bardzo mało tej pasty. Wygląda, że dużo, bo akurat ją rozprowadziłem tą końcówką. O, w ten sposób. Chodzi o to, żeby tylko rozprowadzić. Zaraz Wam pokażę, jak ja to robię i zawsze skutecznie. Bierzemy sobie tą naszą kartę, jakąkolwiek, tylko czystą i w ten sposób tak jakby równo naciskamy i przesuwamy po całej powierzchni. Czyli tak wygląda teraz, jak widzicie. A zobaczcie teraz, czasami trzeba 2-3 razy przejść. Delikatnie naciskamy, naprawdę. Ten nadmiar sobie ściągamy na jakiś papier. Nie przejmujmy się teraz tym, że jest tak delikatnie nierówno. Chodzi o to oczywiście, żeby było równo. Zobaczcie jeszcze raz. Można raz w tą stronę, raz w drugą stronę. Wszystko zależy, na ile pozwoli nam obudowa. Znowu nadmiar ściągamy.
Ta pasta, zapewniam Was, że jest na całej powierzchni. Mimo że tu widzicie jakieś drobne pasy, ale ta powierzchnia jest teraz tak cieniutka, że naprawdę nie musicie się przejmować niczym. Ściągamy nadmiar z tych rogów. To nie ma być tak, że ma być nadmiar na rogach, czy tam gdzieś spływać, czy tu musi być dostęp powietrza z boku, żeby ten procesor się chłodził z boku. Ok, dobra. I zobaczcie. Może jak widać nie jest jakby idealnie, ale jest idealnie. Jest na całej powierzchni. Teraz dociskając radiatorem, ta cała pasta zostanie idealnie rozłożona. Oczywiście można próbować jeszcze idealniej rozłożyć tak na całej powierzchni, ale sprawdzałem to już wielokrotnie. W ten sposób nałożenie i potem na przykład po 2 dniach ściągnięcie jest idealnie równiutko. Zapewniam Was. W ten sposób minimalna ilość pasty w pełni wystarcza, żeby w pełni zabezpieczyć procesor. Wielokrotnie to testowałem, sprawdzałem. Jest super. I teraz bierzemy sobie nasz magiczny radiator. W tym samym miejscu, w ten sam sposób wkładamy, czyli ten zacisk tutaj był z prawej strony, więc tak samo. Zobaczcie, nakładamy sobie. Delikatnie wszystko robimy. O, jest nałożony już. Zaraz zacznie się nam jakby przyklejać. Tutaj ten bok wsuwamy tutaj w taki ząbek, ok jest. Ten tutaj z prawej strony nakładamy też na taki plastikowy ząbek. To wszystko widać, jak ktoś to będzie robił, to zobacz. I teraz tutaj wciskamy w dół, gdy tylko już chwycimy te plastikowe elementy. Więc tak, tu pierwszy. Zaraz tam dociśniemy tylko, żeby drugi wszedł. O, jest. Tu i tu już wszedł ten metal, takie ząbki. I teraz możemy zaciskać tutaj, czyli dociskamy tak, jak było to wcześniej. Zobaczcie. W tym momencie radiator równo dociska się do procesora, ponieważ ten metalowy element dociska w samym środku, w dół. Zamykamy. O, zabezpieczenie już zadziałało. Już nie da się odkręcić. I teraz całość jest tutaj idealnie dociśnięta, nie trzeba nic, że tak powiem, robić. Resztę zdziała gorący procesor, który tą pastę jeszcze tak jakby zmiękczy i rozprowadzi idealnie po powierzchni poprzez tą siłę, jaką dociska ta płaska powierzchnia radiatora do płaskiej powierzchni procesora. Ok, i w tym momencie już tutaj nic nie robimy. Nakładamy sobie nasz wentylator w ten sam sposób, jak był nałożony wcześniej. Tutaj tą wtyczkę możemy już sobie wcisnąć te złącze CPU Phantom w ten sam sposób, jak była. Po prostu ją wciskamy. O, gotowe. I te 4 śruby musimy oczywiście nałożyć i wkręcić. Już to robimy. Gdzie one się podziały? Teraz je znajdziemy. Są. Raz, 2, 3, 4. 4 śrubki. Raz, 2, 3, 4. Zapewniam Was, że po takim zabiegu, spokojnie wykonanym, bezpiecznie, wszystko oczyszczone jak trzeba, Wasz komputer nagle będzie pracował ciszej, to już jest 100%. Wentylator będzie kręcił się wolniej i sam komfort, tak? Pełna wydajność procesora, niższy hałas, mniejsze zużycie tak naprawdę też w drobnym zakresie energii elektrycznej właśnie na kręcenie wentylatorem. Mniejszy hałas i to jest najważniejsza rzecz. Nic się nam tutaj nie będzie przegrzewać od strony procesora. Zakręcamy jedną śrubkę. Gdy wyczujemy opór, wystarczy. Więcej nie wkręcamy. Teraz następna. Trzymajcie śrubokręt podczas kręcenia. To jest bardzo istotne. Chodzi tutaj o to, żeby Wam czasem nie zleciał w dół i nie uderzył w jakiś element. Trzymamy ten śrubokręt. Zależnie oczywiście jaki tam sobie posiadamy. Krzyżak jest najlepszy. Ja mam tutaj akurat płaski. Dociskamy. Gdy czujemy opór, to już nie kręcimy dalej. To się i tak będzie świetnie wszystko trzymać, ale chodzi o to tylko, żeby nie było luzu. Ok, opór. I tak samo tutaj prostopadle naciskamy na śrubę. Ok, wszystkie 4 są dokręcone, jeszcze tak po troszeczku każdą.
To teraz jest dopiero opór większy. No, i tu. Dobra, i w ten sposób zobaczcie, jak wygląda efekt końcowy. Mamy tutaj w pełni wszystko oczyszczone. Zobaczcie. Zobaczcie, jak wygląda teraz radiator pod spodem, pod wentylatorem. Chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, że jest po prostu czysty. Łopatki czyste. Wszystko w koło jest czyste, niczego nie uszkodziliśmy. Radiator aż się błyszczy. No i w tym momencie, uruchamiając komputer, po prostu będzie działał ciszej. I oczywiście procesor pełna wydajność. Dobra, tak więc myślę, że w sposób bardzo praktyczny, może trochę zbyt długi, ale pokazałem Wam krok po kroku, jak dostać się do radiatora, w jaki sposób wymienić pastę termoprzewodzącą, jak wyczyścić radiator, jak wyczyścić wentylator. I po takim działaniu oczywiście możemy już złożyć obudowę, podłączyć zasilanie i wszystko powinno działać. Jest jeden cień takiej szansy, że coś nie będzie działać, bo na przykład zapomnimy podłączyć wtyczki zasilania do wentylatora. Tak więc nie zalecam Wam wyciągać tego procesora, choćby sobie tylko pooglądać. Nie wyciągajmy go, gdy nie musimy. Wtedy nie będzie najmniejszych problemów. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Mam nadzieję, że ta seria poradników na razie bardzo, bardzo podstawowych, bardzo Wam się przyda. Jeżeli oczywiście nie, to nie. Zostawcie łapkę w górę. Komentujcie, jak macie jakieś problemy z komputerami. Pytajcie. Postaram się na niektóre odpowiedzieć w formie filmu wideo, w niektórych jako komentarz. Może uda mi się rozwiązać sporo Waszych problemów, albo inni użytkownicy forum wiedzy.pl odpowiedzą na pytania innych i w ten sposób będziemy sobie wszyscy pomagać. Mam nadzieję, że ten film przydał się. Udostępniajcie go dalej. Łapka w górę, subskrybujcie i jedziemy dalej. Niebawem kolejne poradniki. Trzymajcie się. Pozdrawiam.